Shalom lekulam. Ihet jing ma bang uva chu, tua hi Parashat Acharei Mot, kum lhung kei a dinga nikho thupi pen, nikho thengtho pen, thupi pen ti tau te. Thengtho pen nikho, Yom Kippur nikho chungchang thu toh hung kisimna. Chule hiche nikho teng tah jongle chun ihin sim kit diu Parasha hung hin tin, athupi mama jeng in. Tuni nikho a hiche shiur hi hoiya kona in la diu ham tile, Rabbi Avigdor Miller, tuni ama Rabbi Avigdor Miller zatsal, ama thini nikho jong hin tin, ama hi koi ana hi ham tile America Rabbi thupi tah, Rabbi lentah khat ana hin tin, Mekubal vang kahepoi, hijeng jongle Gaon lentah, Rabbi lentah thupi tah ana hin tin. Ahipoi le ama hi athupina chu ipi ana hi ham tile Torah a kona akisun adih dih chacha, koima ngainom, ngainom lou thu umlou, a Torah a kisun adih mi kisemphatna thei asei ji chu ama hin. Hiche a chu mi khenkhat in amu nom lou pi, hijeng jongle, ijeh inem itile ama hi Torah a kona kisun chet, Torah in Shabbat napal kei ahi a le, thina natoh diu ahi. Hiche ho bang ho chu direct a asei chu, kichatna neilou, koimacha kichatna neilou. Asei sei chu Torah sun sun chu asei jeng le, hiche chu ana thupi dan chu. Ana len a Torah, athi jou nunga, tuchan tuni chan geiya ama Torah sut hoi tun chan geiya ana asim sim peh, mi tampi tah in vannoi leiset a asim peh jing hin tin, kitilkhouna lentah tah, thudih ngen chang, Torah kisemphatna thei ngen chang asei jing jing hin tin, ihet ma bang uva chu Torah kiti hi entertainment ahipon, nopna dinga kisim ahipon. Henge isim tengle nop kisana chu. Ahivang main purpose chu hilou pi chu. Torah hung kisim hi mitzvah dinga, kisemphatna dinga kisim chu. Hijeh chun Torah kiti hi vannoi leiset a dinga hi instruction set ti ta chu ahilou le. Thil khat, lekha khat ahilou le, phone khat, na phone na kichoh tai, na phone na choh le aman ji dan, lekhabu khat ahin pe chu instruction. Lekhabu khat, hiche booklet, hiche lekhabu instruction, lekhabu a kona chu, hiche a chu ipi kisun diu. Na phone chu tui la koi hih in, na phone chu bang sena in nei hih in, ipi ham kisun chu. Hiche chu na man ahi a le, phone chu na nei sot ding, na man lou ahi a, hiche thu sei ho na man sot, na man lou ahi a le, na phone chu na man sot lou ding tina hung hita chu ahipoi le. Hiche ma banga chu, leiset, vannoi leiset a Hashem in ahin sol soh uva ahi a le, ikisemphatna diuva Torah eipeh u chu. Hiche Torah a kona kisei sei chu adih chacha chu Rabbi pan ana sei ji a, adih chacha chu, akisun chacha chu, hoitah a kisemphat thei diuva ahin seipeh jiu hin tin. Rabbi thupi tah, lentah ana hi in, ama in tuchung Parasha eihil nau chung dungjuiya ipi eiseipeh nom ham ti pa chu isim diu hin tin. Ahoi tho mama jeng in Seir Azazel chungchang thu asei hin tin. Chule tukhang a hi, ipi ti le, ipi ti Azazel mitzvah, Yom Kippur nia Azazel mitzvah kibol pa hi. Ipi ti tukhang a hi, ipi ti Azazel pa chu isuhmilhit diu ham ti pa chu hung hi chu. Apatna Rabbi pan ahin sei hi ipi ham tia le, Seir Azazel chungchang thu hi lungdon um tah thil ahi ti chu le. Ijeh inem tia le, gah gel ding chu Seir Azazel hi ipi ham tia le, kelngoi ni, slicha, kelcha ni hin kikoi a, hin kikai a, khat chu maicham a houin a to ding, khat chu mol chunga kaito a, mol chunga kona ipi ham alu. Hiche chu hin lihlah ding, hiche chun chonsetna jouse, bemezid tah tah lou a le, besogeg tah, bemezid ti chu, hena sasa na gatoh chu. Thil khat chu hena sasa iga toh kha, asur khat chu iga bol kha, hi a le hena sasa. Teshuvah nei toh kasah kisutheng thei lou chu. Besogeg hi a le chu, thusoh um tah chu, besogeg vang chu, ihet lou a, iga bol thil khat chu, chonset thil tu natoh a, hi a le, Hashem in angaidam chu. Hijeng jongle tua, hiche dinmun a hi, ipi ti ham tia le, teshuvah nei hih jeng jongle chun, Yom Kippur nia hiche Azazel, hiche akilih bol a kona hung kilihlah ding hiche kelcha chun, ipi ti ham tia le, abon kei a, bemezid hi tah tah, ti chu, hena sasa natoh khel tah tah, teshuvah nanei lou a hijongle, abon kei a, akipoh tha abon a, asuhmang tha abon a, nasuhtheng tha chu. Hichan geiya chu sang a chu, ale gah gel khat thei khat chu, Rabbi pan ipi ti ham tia le, Rabbi Avigdor Miller in ipi ti ham tia le, gah gel thei khop se khat chu, iti tah na, ipi thupi na lom lou anei a, hiche chun, bemezid a jong ti chu, na hena sasa chonsetna nabol a, teshuvah nanei lou nalai chu, jong chu asuhtheng chu, ipi ham a power chu, ipi ham, ipi ti dan a, iti tabang power chu anei ham ti chu. Tekah na bang tekah pi chu Rabbi pan ipi ti ham tia le, mi khat chun gache ta chu, khamul aga het ta, khamul het kiti hi Torah a kona chonsetna le na len chu khamul gahet ding ti hi. Chuti ahi a le khamul gahet ding tia henge, bat che a, arut ho, atoh tong kha lou hel a nache ahi a le thuchom ahitai. Hijeng jongle tua chu arut ho natoh kha, hoitah a naga het, naga het na ahi a le hichun, chonsetna lentah nabol. Hiche kisan jong chu, hiche lai a Azazel, Seir Azazel a chun, hiche chun asuhtheng jou chu, ale iti dan ahi dem ti chu. Hiche hin hetthei ni a Rabbi pan sao tah in sei ding hin tin, gah ngai leu hen Rambam in ipi ti asei ham tia le, Moreh Nevuchim ti chu Guide to the Perplexed ti lekhabu hoitah khat asun in. Hiche a chu chapter 3, 46 na ipi ti asei ham tia le. These ceremonies are of symbolic nature. Hiche laiya thil hung kibol ho hi vetsahna neitah a kibol ahi ti. And they are intended to teach certain ideas and to induce men to repent. Hiche ho a kona hi mihem in ilungsung uva kona kisep phat ding lunggel ihin nei thei diu lampi eihonpeh jiu ahi ati chu. Ale, tua chu hichu hetthei dinga chu, hibanga chu Azazel tua Rabbi Avigdor Benjamin in aseina chu ipi ti ham tile, hiche banga thupi Azazel pa chu, aga hiche kelcha chu aga lihlhah kona pona chonsetna sutheng thei. Hiche pa chu hiche asunga ipi ham ikihilna thei u chu, ipi ham ibol a hiche ti chu aga sotlhah mana chu abon kia theng thei ham, theng thei dinmun a um ham ti pa chu hettheina dinga hi, ipi ham hiche laiya Seir kiti chu, ipi ham hiche laiya kelcha chu ipi ham ti pa chu hin het masat ngai chu. Hichu kelcha chun ichonsetnau jouse apoh tha a, mol a kona alihlhah tha ding chu, hung kilihlhah tha ding, abona kitheng ding chu. Hia chu ipi ham hiche Seir chu, hiche kelcha chu ipi ham ti pa chu hetthei masat ngai ati chu. Ale Rabbi pan ipi abol ham tile, Bereshit Rabbah 65:15 a kona aladoh a, Esau ze ha-Seir. Ha-Seir. Slikha, ani ni lang a, ha-Seir, hiche kelcha chu ze Esau. Hiche chu koima dang hipon, Esau ahi ati chu. Ale, iti dan ham Rabbi pan sei chu. Iti dan a Esau chu kelcha hi ong. Esau chu mol a kona lihlhah ding. Esau chu kelcha mihem. Ipu pau, ipa ni, ipa len pau chu. Eiho Jacob a kona ihung doh u na. Jacob a kona ihung doh jeh uva Jacob upa chu Esau ale. Ipa len pau ti ta chu. Ipa len pau chu iti dan a kelcha hilou hiel chu la, ipa len pau chu mihem chu la. Chu ipi sei ham ti pa chu ga hilchen u te ti chu. Rabbi Avigdor Benjamin. Ahile, ipi ham tile laiya hi eisei nom u chu, Esau chu koima dang hipon, laiya khat kelcha toh hung kitekah ahi ti chu. Ibola kelcha toh hung kitekah ham? Ijeh inem tile, Bereshit 25:25 a ipi kisei ham, Genesis 25:25 a, She'ar ke'aderet kulo, slikha. Vayetze harishon admoni, kulo ke'aderet she'ar. Ipi ti ham tile, amasapen pa chu, Esau hung pen pa chu, thu hung kisei chu, Esau toh Yaakov hung pen, inu Rachel oi a kona Esau toh. Slikha, inu Rivka oi a kona Esau toh Jacob ahung pen, Yaakov hung pen hon chungchang thu sei chu. Ipi sei ham tile, ahung potdoh masapen chu, abonchakei in ke'aderet she'ar ti chu, multhe thu in ahung pengdoh e ti chu. Hiche multhe thu chu Ivrit pao a she'ar kiti chu. She'ar chu a spelling vet le Seir toh hung kibang thei kit chu. Seir chu ipi ham? Laiya Seir toh She'ar hung kilou thei chu, hung kilou tah jeh a chu, Seir chu koima dang hipon, Midrash Rabbah in ipi ti sei ham tile, Seir chu koima dang hipon, laiya Esau ahi e tia, ahin tekah doh pen tah chu lai chu hung hi e ti chu. Ijeh inem tile, Seir jong kelcha jong chu multhe thu ahi a. Na, hiche chungchon a jong langa Esau jong chu multhe thu a hung peng kit nalai chu, ti jong chu hung kibattuh thei ahi ti chu Rabbi Avigdor Benjamin in sei dan a chu. Aban chilai le han. Ahi a le chu i het tauve. Esau chu Seir ahi, Esau chu kelcha tabang toh hung kilou tai ti taute. Ale Esau chu iti dan a ipu pau, ipa len pau chu mol a kona ilihlhah diu. Ipi seina ham ti chun ti chu. Ipi seina ham ti pa chu hin hilchet diu ta chu Rabbi pa in. Rabbi Avigdor Benjamin in asutna kona. Slikha, a shiur bolna kona. The God of Israel just go out to the wilderness and come back. And God carries something out to the desert. Tua chu, kelcha, Esau kelcha chu, ipi ti ham tile, gamthip gam a, kimo lihlhah jeng ding lou pi chu, kimo potdoh jeng ding lou pi chu. Ipi ham khat apoh ngai chu, ipi ham apoh ding chu, ichonsetna jouse nabol khel tah tah, nahetna nabol tah tah, ipi tabonchakei a kipoh ding ahi ati chu. Ale, gagel ding dan chu, ipi ti ham tile, Yaakov ti chu Israel chate, Yaakov chonsetna jouse chu, hiche ho jouse chu, abonchakei a Esau in apoh ding. Abona Esau in apoh ding, Esau in akilihlhahpi tha ding. Thudih a kitan mong mong, nang naga chonset ding, nang chonsetna chu hilanga Esau in aga ikhatpi ding chu. Ti thei mong mong, Christian hon mihem, laiya, koiha kami pau chun, keiho kachonsetna jouse dingin athi tai, keiho dingin, keiho eisuhtheina, ama chu ana kithat ahi tia sei u chu. Mihem khat, mihem dang khat dinga iti, mihem khat, mihem khat, midang khat dinga thi thei lou hi chu, Jeremiah themgao a kona kimun tin Deuteronomy a kona kimun tin mi jouse chu ama thisan cheh a dinga mo kipoh soh kei diu ahi ti chu. Hiche hi ale, amaho a jong Christian te faith adih lou dan chu, kona chu mat lou thei ta. Mi khat chu midang khat dinga thi thei lou chu. Ale, tua chu lai hi ipi sei ham, ipi vetsah nom na, Esau, Yaakov mo jouse chu, ijat na Esau apoh, Esau kipohsah jeng thei ham. Hichu chu question chu. Ale, ya hi, Rabbi pan ipi ahin sei ham tile, Esau kiti hi, ipa len pau Esau hi, koima dang ahipon, Goyim jouse ti chu, mipi jouse, vannoi leiset a, namdang jouse hi, Goyim jouse hi, Esau tia hung kihe ahi ati chu. Hiche hin ipi asei ham tile, Amaho jouse hin, Goyim jouse, namdang jouse hin, amaho jeh tahtah bou, Israel chate hung chonse jiu ahi ati chu. Amaho jeh tahtah bou, Israel chate ho in, chonsetna ahin bol jiu ahi ati. Chonsetna jouse Goyim, Israel chate a kona hung kon ahipoi. Henge Israel chate chu abol u hinante, ahivang kaikong chu Goyim ho hung jiu ve ti chu. Namdang ho na. Ibola ham ti pa chu in vet diu ta chu. Krakow gam Germany a, ipi khat khat a Germany na. Chu Germany a ipi ti ham tia le. Kum tai sei chu. You know, he nangman, it was 70 years ago, kum 70 masang a chun, this 1905 a sei chu man. That in the small town and even the big towns, kho neo chacha ho jong, kho len tahtah ho jong, ipi ti ham tia le most Jews, Jews tamjo in put on tefillin, tefillin hoitah a vei uva, most of them atamjo in kept Shabbat, Shabbat hoitah a anit uva, ate kosher, kosher hoitah a aneh uva, kashrut dan hoitah a aneh uva, chule lengmusel ho ho, purikan aneh lou u, and learn Torah every day, chule niseh a Torah hoitah a ajil u. The Jews once kept everything. Jews ho chun abon keu a lhangpi a tamjo in hoitah a dan ho jouse anit u ahi ti chu. And what happened? So, akona chu ipi hung ti ta. You think all of a sudden they just threw everything. Nangin ipi nagel u, chu jouse chu masanga abon a hoitah a anit u chu tu khang a iga ve le chun, eiho, eimite ho lah jeng a jeng ve ta ma. Mechalel Shabbat, Shabbat hoitah a nit, Shomer Shabbat mi ijat ma. In nga sangin tamjo ding ve. Manipur sung sese a hoitah a Shabbat nit hi. In nga sanga tam, atamjo ding chan cha ha, hung ha chu. Ya chu, tua vang ho la hung kal che che tauvin Pathen lungsetna jal in kipa um lheh jengin ipi hile. Tua chu masanga chu mi jousen hoitah a Shabbat anit u, tua eiho eimite history a ve ta ma. Judaism bol masa lou ho chu. Hoitah a anit u chu. Hoitah a Torah sim u, hoitah a nasa thei u chu. Torah ngailut dan u chu ana kidang u chu. Tua ahile tua chu phat khat a kona chu. Abon keu a anmo, Israel chate chun anmo pai jeng u ham. Israel chate chun ho jouse ho, mi jouse abon a anmo pai jeng uva. Tua Goyim ho banga Shabbat pal keu uva. Ipi pi ham chonset ho anmo bol ding u ahi dem. Ti hi chu question chu. Ijeh inem tia le, hiche chu Rabbi pan adonbut kit in. The answer is that, adonbutna chu, it is not the fault of the Jews. Jews te bolkhel, suhkhel ahipoi ti. They are the victims of Esav. Esav a kona hung hi, Esav a kona hung kipan hi. Esav thilbol doh a kona chu eiho, iga lhah lut u ahi ti chu. In Krakow, Krakow gam a chu ipi ana ti ham tia le, 350 years ago, kum 350 masanga chun, to go with your head covered in the street, you had to be a hero, a real Gibor. Hoitah a lampi a naga potdoh ding, hoitah a kipana kho a napotdoh ding ti hi hero mong mong nahi e ti chu. That's how it used to be. Ti dan chu ipi ham tia le, hero ho in bol. Hero ho, mi jouse chu hero hi nom cheh u chu. Mi jouse chun kipa hoitah a khu chu. Kipa khu phat phat chu kilehsahpi na a pot u chu masanga chu ipi ana ti ham tia le. Ahile, that's how it used to be. In those days, you needed very little bechira to resist the punishment of the Goyim. Goyim hon eina bolkhum nau, Goyim ho a kon lhepna chu eihon, nomtah a, noptah a eihon ina jo peh jiu ahi ti chu. Mi khat chun kipa ladoh in tia jongle, kidelpi jeng ngap cha ahi ti. Chan geiya chu ana kipang ahi ti chu Jews te chu. Jews khat chun, Jews dan dungjui chan a um ding, lampi ni a um poi ti chu Rabbi pa chun asei chu. Hiche laiya chu mi jouse chapang ho lhai lele hon ipi asei u. Kol, Jana Gana Mana asah nailou piu chu hiche laiya chu. Ahilou le, PUBG, PUBG, PUBG ati lou hel u chu. Ahilou le, Mobile Legends, na goal ijat tam, ana ti lou piu chu. Tua hi, ipi ana ti ham tia le, amaho hin, Divrei Torah ngen, Torah thu ngen jat jang a tai, ana kihoulim jing jing u ahi ti chu, Rabbi Avigdor Miller in aseina ahi. Ana kihoulim jing jing u chu. Hiche eiho, kei sei ahipoi, Rabbi pan sei dan a chu. Hiche kei sei ahipoi, it is not what I say. It's the Shonei Torah, Torah vetda pa thusei houlimna a kona ahi, ahi che ti chu. Mi khat chu Graetz ti mi khat ana um, hiche pa chu Torah ana vet, ana vetda chu. Hiche pa hin, hiche pa seina a kona chu kalah ahi ti chu. Israel chapang, Juda chapang jouse in koima thudang thu asei lou. Torah jing jeng thu ana sei u ahi ti chu. Ahile hoiya numei hon jong ipi abol u. Gemara pao ana pao u ahi. Gemara pao hi, agil agil chu Aramaic chu, ipi pi ham, khat khel uva German hung jao jap jap ji hile kilom chu. Greek jong pao jao jap jap ji na. Ipi le chu jouse, chapang agil pao a chu, ana kihou jiu chu, chan geiya chu numei hon ana thengtho u chu. Ahile, Yiddish pao ana tho chu atam chu. Yiddish pao ana thona uva, thuchang athum channa pa chu. Abon geiya Gemara a kona kiladoh ngen chan thuchang nahi. Chan geiya chu thengtho nahi, ipi pi le. Abon a chu chubang a thengtho nahi chu. Ahile, hoiya kona chu Jews te hi ta chu hung kipan doh hiam. Ibola hitobang hinkho chu ahin dalhah jeng thei u ham ti chu. Europe ngam a. Ijeh inem tia le, America hung lhun. Ibola America hung ngai u ham. America tua hi Rabbi pa America u jeh. Ibola America hung lut u ham. Esau jouse a jeh adang hipoi. Esau jeh ahi ati chu. Esau jeh tahtah ahi ati chu. Esau hi koi ham ti chu ihet soh kei u chu. Esau ho chu Slobodka hung uvin, Russian ho hiuvin, Esau ho, Russian ho tauva, Roman ho tauva, ga tampi tah aseiyin hilai a hi, abon atamjo hi skip u tin ajeh chu, phat nei be pouvin. Abon kei a, atamjo hi, khat Esau ho in ipi abol uvem tia le, Israel chate, Joshua hon asuhset peh uva, thil tampi tah Israel chate tha chimit ding ti pa hi, ana got jing, ana got jing kei jeh uva hi, chu jouse hung sohdoh lou ahi ati chu. Aban u ga chan leu hen. So why didn't they remain there? Esau again. Ibola for Spain la ana um lai uva chu la. Ibola Spain a hoitah ho ana got u chu. Ibola Spain a ana um lai uva chu Russia hung doh le na le. Ale ibola Spain a chu ana um den lou. Spain chu, Spain a um masang hoi ana um uva. Ibola Spain a hung kichon lut ngai uva. Ijeh inem tia le. Ba Babylon a ana um u chu. Babylon a Israel chate chu. Israel chate chu Babylon a ana um uva. Babylon a kona hung kinodoh u chu. Ibola ipi ham le Babylon a ana bol u chu. Hoitah a Hashem kin ana bol u chu. Torah ana sim u chu. Hiche a kona chu, ale, hiche masanga chu la. Beit Hamikdash ana um a, hiche masanga chu. Beit Hamikdash ana um a, hoitah a Beit Hamikdash noiya Torah hoitah ana sim u chu, Torah hoitah ana bol uva, Hashem kin hoitah chohtheng ana bol u chu. Abon kei a Sanhedrin noiya, khut noiya ana um u chu. Hiche jouse hung kisuhset patna hi. Hoiya kona hung kipan ham tia le, Sanhedrin. Hung kisuhsetna kona ahi ati. Sanhedrin chu koin asuhset ham. Gabinius kiti pa Roman governor pan asuhset ahi ati chu. Ama asuhset na, ama jou jou a la. Antipater kiti pa, Hordus pa, hiche chun, ipi ti thil phalou khat abol got Sanhedrin a kalampi a, ahung phat na chu amaho suhset chu, abon a suhchimit u chu. Hiche pa chu hoiya kona hung ham. Edom mi chu la, Edom mi, Edom chu hoiya kona hung ham, Edom chu koi ham, Esau. Hia chu Rome chu Esau chu. Rome chu Esau ahitan. Chule, hiche Esau mi ni hung kisuto hon a, Sanhedrin asuhset hon tai ti chu. Ahile, chu jouse, Israel chate jouse, ipi pi le, Israel chate jouse, bon uva, thengtho nau jouse, suhset masapen a chu, Esau ahi ti chu. Esau, and so it is Esau who has to, hia chu, ichonset nau jouse, apo ding a chu, ibon kei a, ichonset nau jouse, abon a lu uva kikhuh ding a chu, koi ham, Esau ahi ati chu. Hia chu, Esau chu Seir, Azazel a kiso soh ahi ati chu. Ama chu ngoh ding ahi ati. Hijeng jongle, Bechira ti chu, eihon, thil phalou jouse amaho chunga ngoh thei ahi nai. Hijeng jongle, eiho dinga jong, hijeng jongle, eiho dinga jong, ga lhen ding apha, aphalou, apha, aphalou a kona apha lhendoh ding kiti khat aum thotho nai ti chu. Achaina ngai nom thim le kilom e. Ipi le. So, and it's also Esau who has to carry our sin upon his shoulders because he's the one to blame. Hijeng jongle Bechira um nalai, eihon lhen diu a thilpha a kona, thilphalou kha, thilphalou le thilpha kikah a lhen tum ding, lhen ding kiti jong chu um thotho nai ti chu. We have the free will to resist. Thilphalou eiho, thil chonsetna a kona kivendoh dinga, hiche Bechira, kivendoh nomna, kivendoh ding lungthim pa chu inei teitei ngai uvin ahi ti chu. But suppose someone comes and disturb you, gun sa hirit fa henge, thil bol phat gotna a chu nang, mi khat chun hung a, nahung suboi ta chu henge. Amaho chu ama nakipoh ding jol hina chu. Ama temptation nape chu, lhepna nape chu, hina dih chu, hijeng jongle, nakin chu ipi ham, kikhel deh lou chu, thilpha nabol teitei ngai chu. Hia chu, henge aman nang nan lhekhat jeh a chu, aman mo kipon, aman chan ham khat a mo kipe, akipoh ding chu. Hijeng jongle nang kin chu ipi ham. Nang kin chu adang hilou pi chu, thilpha bol ding chu ngai ta chu. Masechet Brachot 17 a ipi ti kisei em tia le, Rabbi Avigdor Miller in aseina ahi. Ipi ti kisei em tia le, Ribono shel olam, ratzono la'asot ratzonecha. Ribono shel olam, van le lengpa, ti ta chu. Ipi ham keihon kadei u ahi. Nangma lungdei kabol nom u ahi, ti chu. Ti chu ipi seina ham, Israel chate hi, ipi koima dang ahipoi, Pathen nam mite, Am Hashem kiti pa ahiuve, ti chu. Nam thengtho te ahiu chu. Ale, hiche ipi ti ham tia le, ale, ipi ham hiche nam thengtho te ahiuva, Pathen kin bol nom te ahi vang uva, ipi ham eiho hin suboi jing kei jiu ahi. Eiho hin suboi jing kei uva hi, koima dang ahipon, in pa ma acha khong khong jong ahipon. And the answer given here is that one of the blessing given is Shibud Malchiot. Koima dang ahipon, Shibud Malchiot. Shibud Malchiot ipi seina ham. Shibud Malchiot ti chu adang ahipoi. Eiho hi in ipam uva, ahilou le, Israel chate hilou, Israel pam a kona ti chu. Shibud Malchiyot kiti hin aseina adang ahipoi, a meaning adang aumpoi, ipi ham tia le, apam a kona namdang hon eimat nau, namdang ho umchan itho nom nau, namdang hon athilbol uva kona ei influence dan chu, ei tohkhah dan pau chu aseina ahi ati chu. Ahinla hiche ho jouse a kona, eiha tohkhah pen u, eiha bolchah pen u chu ipi hung hi ham tia le adang ahipoi. Liberty, kichamlhatna pa chu ahi ati chu. Idei dei bol theina chamlhatna pa chu ahin nei pau hi. Hiche ahi ati chu, eiho chunga thilpha, eiha tohkhah pen tah u chu. Ijeh inem tia le, hiche chamlhatna kiti hi shibud ti chu, eitongkha u akhoh pen tah hung hi ati chu. Ijeh inem tia le, hiche thilpha, idei dei lampi in ho thei tau chu. In ho thei uva kona chu, ipi hung pan ham tia le, goyim ho lampi in ho u ta chu. Chua kona hung boi pan u tai ti Rabbi pan. Eiho in, ikom ivel uva thil um pa chu, hiche chun eiho hi, ilunggel uva chamlhatna pa chun eikai u ta chu, ikom vel uva, khat namdang te ho la, ithechah nau, cheh nau, namdang te ho hin. Amaho ivet teng tah leu, hiche pa chun eikai jiu ta chu. Ijeh inem tia le hiche hi nang eiho Gentile lai chen lai seu ahi, eiho in igel uva le, India democracy ti mai thei u chu. Vannoi leiset tamjo democracy ahitai kiti chu. Democracy tamjo ahi tah leu. Ale, freedom hi tauve, free hi tauve, imacha kihen gona um tapouve. Hiche laiya kihen gona, kihen ona inei tapouve, iti pen tah u hi, kihen ona len pen tah hi ati chu Rabbi Avigdor Miller. Van, ikihei lele chana, ipi kimu ta, Gentile ho kimu ta, Gentile ho jouse a kona chu iti sei them, ihina ding itah pau chu, i Jews ihina pau chu, i Jews hina pau chu, ilhadoh thei talou chu, ikihen o doh ta chu. Ipam uva kona reform hon iti sei vang. Na insung seh seh Jews nahi le apha tai, apam a napotdoh teng le kipa ladoh diu kichai. Hichu chu reform te bol chu, adihlou dan dan chu chu ngi chu. Jews insung ahi le inpam a jong Jews ihi ngai u chu. Hichu iso ngai u chu. Hiche lai pa, tah pa chu Rabbi pa hin asei nom chu. Ipotdoh, ikom vel u, jouse a ipi imu vang, Gentile ho imu tau chu. Gentile ho imu uva kona sum le pai lampang tah tah, sports tah tah, kivon dan tah tah, entertainment tah tah, movie tah tah, leichanus hi tah tah, atheism ti chu, Pathen aumpoi tina hi tah tah, evolution theory tiu. Hi theory chu, amos bena evolution kiti ana um khalou pi chu. Theory ahi kiti chu. Theory of evolution. Ipi le chu jouse hi, chu jouse hin eiho, eiha tohkhah lheh imu ta chu. Chua kona chu, i freedom dihtah pau chu, imu thei talou chu. Itahsa uva freedom, ilunggel uva freedom. Hiche pa chu freedom dihtah pa hung hi thei talou chu. Kihen gona len pen chu ahung hi ata chu. Ajeh chu, i Juda hina pau chu, ilha ong thei talou chu. Iti sei dem, apam a kona Gentile ho hin eiha hen go val u ta. Isung uva hi, i Juda hina pa hi, iti sei dem, amat kon den u ta chu. Ikihei, ga sim doh le, it's for all for money. In the winter seasons, you are inundated with seasons greetings, signs of the holidays. Of course, it's business. It's not genuine. It's all for money. You cannot help yourself, Christian, from being drawn along the atmosphere of Avodah Zarah, atheism, and materialism on all sides. Hiche ipi asei nam tia le New Year, tua winter lai le ipi hung um am. New Year hung um ta chu. New Year hung um teng tah le ipi bol uve. New Year party ahi bou ve, kum thah ahi bou ve. Ipi ong Christianity toh ipi kimatna um ong hitiu. Ahilou a suh atunga Torah hi, idei dei uva posek kiso gam uva. Hiche a chu Avodah Zarah lampang a hiche milim semtho lampang a ikikai u chu. Ibola Gregorian calendar hung kisem u. Israel Hebrew calendar tana dinga Gregorian calendar hung kisem. Kona sep u, church hon asep u chu la, church hon asep uva le ipi ong Avodah Zarah chu la, Avodah Zarah a kona hung kon thil chu me. Hiche chu hichu asei chu. Hiche a kona chu Avodah Zarah lama ilut cheh cheh, ilut cheh cheh, ilut cheh cheh, i jeng u ahitai ti chu. Masanga chu yeshiva ho a, ache uva le Torah thu ngenna kihoulim u, tulai khang a la ipi ti ta. Rabbi pan seina ahi. Ti'ere boys, precious boys, and yet they are behaving like goyim, ti chu. Akamchang tah a chu, Rabbi Avigdor Miller. Yeshiva koma che tah te, tua Israel langa yeshiva kai ho jong, chapang ho jong, khu ga ve ta jong, Facebook a ipi ahin post jiu ve. Khatvei le love song asah pou. Love song kiti aphatmo dan dan hi, Rashi in ipi ti asei em tia le, Elisha ben Avuya, heretic kisopa, Rabbi lentah ana hi chu. Rabbi lentah ana hi chu. Elisha ben Avuya, Rabbi Meir Baal HaNes, chubanga kham len pen loi. Ama a-o japu ana hi nalai se chu, Elisha ben Avuya kiti pa hi. Ahivanga, Greek ho la, Gentile la sem angai a kona, heretic, Pathen doudal mi, Shabbat ni a sakol chunga lhai le le, mi hung kisoh ho. Ibola ahi chu. Langa Gentile ho, Greek ho la ga ngai kha chu ahi ti chu. Hia chu, Israel langa yeshiva kai a, kidetpi tai koi hon ipi bol uvem, Facebook a pen tah lou. Love song ho po sa u. Nam Gentile ho la sa po sa u. Saruh thu la lou ngen chang bol u ta chu. Hiche chet chu chu sei chu Rabbi pa hin. Goyim ho bang banga um doh u ta chu. Hiche hi e, sopite ho ti chu Rabbi pa hin. Hiche hi e. Eiho, tu le tua kaseipeh nom u hi e. I bonchakei uva, i tohkhah soh kei uva hitai. America a na chen uva hi ale, American na kisu diu. India a na um leu, India na kisu diu. Israel a na um leu, koi tabang i kisu diu. I kom vel a um pangal ho tabang kisu diu ta chu. I kom vel a um goyim ho tabang kisu diu. Pathen tahsan lou ho. Jews khe kiti a, Jesu tahsan ho. Alou a Jews khe kiti a, Pathen taitom nom ho. Ipi ham Pathen taitom nom. Shabbat palkeh chu la, Shabbat na palkeh a le ipi ong. Ipi kisei ong Torah. Ijeh inem ti ahi a le Pathen ni kha, hiche teng tah le chun. Ijeh inem ti a le adang ahipoi. Ijeh inem ti a le Shabbat na nit uva kona hi nangho in, keima ni sagi sunga, ni gup sunga katong ni sagi nia kacholdoh hi adih mong mong e ti ana sei u ahi ti chu. Hoiya kona imu thei uvem. Shabbat ni sila sei u chu la, ושמו בני ישראל את השבת. Chuteng tah le Israel chaten Shabbat chu hin veng uvin tin, hin veng tup uvin tin, ושמרו hin veng tup uvin tin, לדורתם ברית עולם. Atonsot na dinga hiche hi, kitepna hung hipeh ding ahitai. בני וביניכם, achate ho, amaho le, achate ho le, achate ho, achate ho, khang geiya, abonchakei uva dinga kei toh kitepna hiding ahitai ti chu. כי ששת ימים עשה השם את השמים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. Ipi kitepna ham, keima in ni gup sunga na katong in ni sagi nia kachol lou tai ti vetsahna ahi ti chu. Shabbat ni chu, Shabbat na kapalpeh ti na Pathen ni gup sunga na atong poi ti ta chu la. Na kom na vel a Shabbat palkeh ho toh na kivop ma ahi a le. Hiche chu hung potdoh ding chu. Pathen tahsan lou ni ta chu. Chua kona chu hung potdoh thei ta chu. Hiche chu seinom chu Rabbi pa in. Ahile, tua chu Yeshiva oja ho gei jong, chan ham khat gei na sei in Rabbi pan chu la ya, sei na, pi la chu ho chu siga skip phat utin, asa o in, chai man lou diu in. Moshe Rabbeinu in achai chai, Israel, Egypt lut ding, slicha, Israel gam ilut ding kon uva. Ipi ham eina van masat pen pau chu kasei lou hen. אתם ידעתם, hiche Rabbi Avigdor Miller ma sei ngen chang tuni asei jouse, bonchakei Rabbi Avigdor Miller sei jouse a kona i sei jouse on e. אתם ידעתם, אשר ישבתם בארץ מצרים. Nahet uve, ipi nahet u ham. Egypt gam a nachen u chu nahet uve. ותראו את שקוציהם, ואת גלוליהם. Ipi jong namu ham, amaho thilboh nau, athilboh nau chu, athilboh ana bol ho jouse chu, abonchakei namu soh kei uvin, nahe soh kei uve ti chu. Hia chu ipi asei kit tam. Hinla, keiman nangho komin, ching thei uvin, kihet thei uvin, ti pa chu kahin seinom ahi ti chu. Ibola? Galgel thei khop set chu ipi ham tia le, Israel chaten Egypt a kona ahin dalhah uva, hiche thu asei ahi Moshe Rabbeinu in. Kum 40 ta chu. Egypt lut ding kon uva, slicha, Israel lut ding kon uva, kum 40 jen, Israel a kon, Egypt a kona hung potdoh u chu. Kum 40 jen hita, ibola Moshe Rabbeinu chun, Egypt gam a ana um dai uva, hiche Egypt mite umchan bol u chu, hejing uvin ati ahi ten. Ipi ham laiya, ihet jing diu pa chu. Ibola, chubang banga kum 40 jen ta, aimil diu ta chu, kum 40 jen, jan hi, kum masa thilsoh bon khet talou, jan hi khavei a thilsoh bon khet talou, iti dan kum 40 masanga thil nasoh chu, gelto uvin bola ti jong, he uvin, slicha nahet u chu, namu u chu, ching thei uvin bola ti jong. Ibola hibanga chu, ikhat ngai ham. Ipi thil hibang banga chu, seimel set ngai ham. Hiche lunggel iput thei u jong hi, Rabbi pan seina, we think too much, too extreme. Moshe Rabbeinu kum 40 jen ta, hiche ho jouse ahaimil na, nahaimil, nahet nalai u hi ching thei uvin bola iti uva. Moshe Rabbeinu aval behseh chu sei iti mai thei u chu. Kum 40 jen ta chu la iti mai thei u chu. Hiche hi ibola ham tia le, Rabbi pan seina hi. But that is only because we are already assimilated with the Gentile ideas. Hiche ho jouse ibola hung kon ham. Ijeh inem tia le, eiho jouse hi ipon uva. Gentile lungput iput gam soh kei uva hitai ti chu. Hichu tua sei ho hi, lai kona kasim doh mong mong kai, Rabbi Avigdor Miller sei mong mong hi ti het thei ding ajo teng le YouTube a lai a hi description a kahin pe ding hin tin. Anoiya sim leu hen asoh hoitai, English ma hoitai, kisun cheh soh kei hin tin isim thei u tin chang chang cheh uva. Ahoi mama jing in. Ijeh inem tia le, eiho hin, Gentile ho lungput iput gam phat uva hi. Thilsoh jouse, iti u tai. Machai lou pi chu la, kum 40 masanga kichaisa ta chu la. Ibola hibang banga chu kichih thei ngai uvin ti ngai ham. Atheng pen a kasei hen lang hile, ta ijat ham khat skip hit diu hin tin. Hiche jouse hi, ibola hung hi am tia le eiho hin, ti sei tam mi namse khat chun, kisil khalou khat chun, a ui ui jeng phat na chu ui kisa talou chu ama le ama chu. Chutobang thim a chu i um u tai, Gentile ho lah a i hin phat uva hi, chujong chu imacha lou dan thet a i gel u ahitai ti chu. Hiche jouse hi kivenna dinga chu ipi hung ngaicha tam? Hiche jouse a, slikha suhtheng dinga chu ipi hung ngaicha tam? Itia le, Esau hi korban a dinga i kilah diu, khat chu mizbeach a, slikha mizbeach a i pui lou diu, hoilai i pui diu ham tia le, mizbeach hilou, maicham a i pui talou diu, maicham langa pui lou te a, mol chunga kona joh lelhah ding, lihlhah ding kiti ta chun. Chuti hen lang hile, hita chu Esau pa chu ahin lihlhah ding ta leu, Goyim ho, Gentile ho chu laiya kona hiti ahin lihlhah ding ta leu, abon keiya theng ding tai ti chu. Ale, iti dan a Goyim ho mol chunga kona lihlhah ding? Gel thei khop set khat hung ta chu cha chun. Goyim khat che a, ga che a, Gentile mi khat kol khat na kai a, in chunga kona na selhah le, sisa mitzvah suhbulhitna hilou pi chu. Hichu ipi hung hi am tia le, we are not going to take Goyim and throw them off the roof. In chunga kona Goyim khat nan lihlhah ding chu ahipoi. Amaho chu kidelpi angai poi, amaho toh akimatna, akisaina umpoi. Goyim ho toh kidel hih uvin. Hinla na kidelpi ding Goyim chu, na kidelpi ding namdang mi ho chu, na sunga um pa chu ahi ati. Na sunga um hiche namdang mi pa, na suhset, na suhchai, na khetchai, na pona, na vochai a, na lihlhah ngai ati chu in chunga kona. Hiche chu ahi, namdang mi akhoh pen, hachang tha um pen, ati sei ding, anasa pen pa chu na sunga um pa chu ahi ati chu. Hiche chu na suh la, na ladoh a, na ho, na mu teng tah le, na mat ding, na sunga kona na kaidoh ding. Ama hi, nan kaidoh teng tah le, ipi ti na mu ding ham, ipi ti nan mu ding ham, na sunga chu? Iti ahi a le, ka che a mi khat chu, lou lhou pa, mi khat chu ka che a, ti sei tam, in mun nei pa, ti tam, lou nei pa koma ka che a, na lou a na nei tohsan ti ta chu. Lou a na nei tohsan ati a, atoh jou a. Hiche na atohna hi, na tohna hi, kitah lou ham khat hung hi mai thei ta chu, ipi chu tale. Na toh lou, lou na toh chu kitah lou mai thei ta chu. Ahi cha chu ipi ti ham tia le, lou nei pa hin police ga kou a, hiche pa chu amat sah chu. Amat sah kut a hile, amat pet ta amu a chu alung hung na kit ta chu. Kei ama hi amat doh leu, ka lou hi kon ei, kei kon, ka lou hi kon ei lhopi ding tam ti chu. Hiche bang bang a chu, eiho nang hiche tabang khat chu, i sung uva hi nei ve ti chu. Hiche tabang lungthim khat chu i hin put teitei diu ahi ti, sung uva kona Gentile lungthim pa hi, Gentile hina pa hi, i hin kaidoh got teng tah leu, hiche pa chu hung pot ding tai ti. Hiche pa, hiche lou nei pa in a lou bol pa, lhahdoh nom lou bang a chu. Eihon jong, i Gentile hina pa chu, i lhahdoh nom lou ding tai, nang chunga thilpha bol dan a na mu ding ahi ti chu. Hiche tabang bang chu hung hi ding tai ti chu. Hiche lai tah chu ahi. Hiche lai, lunggel uva, lhoh boh uva hiche, Goy um pa hiche, Gentile mi um pa chu hiche pa chu suhmang ngai ti chu. Henge, um nai, Goyim pha thil, Goyim pha um nauve, Gentile mi pha um nauve. Amaho toh kidel ding, kinah ding kati ahipoi. Sung uva Goyim pa chu i khat ngai ahi ti chu. Hiche ma lah lah na sei ham Goyim hiti sei Rabbi pa. Goyim pha, Gentile mi phatah jong kana het ahi e. Gache a evolution chungchang thu a hoitah a adih poi, evolution um poi, Bible a kisei adih ahi, ha pang a pang chan dik lheh jenge kana ti ahi. Ahivang a ka, athu lekhabu a kan sim sim le ipi kan mu tai. Yaakov Avinu totna chang a nei. Goyim hiche a kona chu ipi ka jil doh ai. Goy khat chu, Gentile khat chu, ipi tin tiong le, Gentile khat umchan dalha lou ding ahi ti chu. Hiche mana chu Goyim ho vetda ding, Gentile ho vetda ding tina ahipoi, na kitoh khompi ahi a le, hoitah in, ama toh umchan pha, umchan hoi na tho ding, ama masang hoitah kipah tah, lunglhai tah, na toh khompi ding, hoitah shalom, hello, good morning, ti ho chu, ahi sa, hi chu hoitah la bol ding ahi. Hijeng jongle ipi ham, aboi a chu. Aboi a pa chu Rabbi pan lai seina, don't associate with him. Ama toh vang chu, kijop matna, kiguijopna matna vang, nei thei lou hi ding ahi ti chu. Na kihoupi ding, na toh khompi ding, hijeng jongle kiguijopna pa chu nei lou hi ding. Ama toh na chang, ngo, na nga khu, cha ga don khom te kiti ho na bol lou hi ding ahi ti chu. Kiguijopna um lou ding, na toh khompi polite ni hi ding, hoitah lungnem tah, o nem tah na hou ding, hijeng jongle kiguijopna vang nei lou hi ding ahi ti chu. Hiche a hi abana hi thil hoitah khat ape in, hiche eipao a kana ledoh sa ahin, eipao a kona sim utin. Hiche a ledohna, English a jong chu, joteng description a jong i vet thei mama u ahin na, tua jong chu ga vet thei u ahi, noi langa, tua suh suh le description noi lang peh pha ta. Kan sim ding chu. Tahbeh monga TV kiti hi, nanei thei lou hel ding, nei lou hel ding dol ahi bouve ti chu. Chas v'shalom. Chas v'shalom ti nalai se chu Rabbi pan. Ijeh inem tia le, lo tavi TV el betecha. Na insunga TV kiti polut hih in. Ijeh inem tia le, na insung uva Esav hung lutsah hih in. Ijeh inem tia le, akam lentah a kah jin, TV chun akam lentah a kah jin, chule an nehna room sunga, i an nehnau, i choka lang ti diu ham, lou le, ipi ham an nehnau room sunga chu, aloh jouse, aloh lhah ji ahi ti chu. Vannoi leiset a pampotna jouse, toilet jouse a kona na an nehna sunga, hung long lut soh kei ding chu nanop mong mong hinam ti chu. Hichu ahi ti chu TV phatmo dan chu. Rabbi Avigdor Miller in asei chat chu kahin simdoh chu. Na insunga Esav hin polut kha, hin polut kha um ahile abon bon, hin polutna khao, tua kebal khao ho kho seina chu. Hin polutna khao aum ahile, abon bon in kinem da jeng tan, ijeh inem tile, hitobang chun, ahung lhung ding leiset a chan mun anei lou ding ahitai. Seibe ding jong midang umpoi, ahum anei lou ding ahitai, anei lou ding ahitai, kichai ahitai ti chu. Chule mi khat in apam a kon lekhabu asim ahile, ti chu Goyim ho lekhabu sut asim ta chu. Ahile, ahung lhung ding leiset a chan mun anei tapoi. A in a nilhah seh le ahin choilut ding, tua chule TV a ahin lha ding, film jat jat ho ahin vet ding ho jouse chu. Lekhabu a kon a vet ding, thanom tah TV chunga, TV a kisaboi ding, vet ding, sim ding, ti ham, chu jouse a kisaboi ding, haolam ba haimil thei ahitai ti chu. Tahbeh a jong haolam ba haimil je, haimil thei tahbeh ahitai, ijeh inem tile nei jong nei talou ding ahi ti chu, hitobang pa chun. Dohbe ding jong imacha um tapoi. Chule hiche thu hi, mi lah a seiphong teiuvin, mi lah a seiphong ding, mi jouse hetsah tei ngai in ahi ti chu. Juda insung khat kiti hi, TV umna muna akisem thei himhim poi, lampi aum himhim poi. Houin theng nanei diu ham, ahilouleh TV nanei diu ham. Na insunga hi. Anin vang ahithei poi, Rabbi pan seina hi. Naji umlou pet hi, al nasuhtheng di dan, kiti nabol ding ham. Chule tu jenga jong, in a Esav TV toh nachen khom nalai ahile, hiche TV chu, lan lang, mol chunga konin lelha jengin ti chu, Rabbi pan, Rabbi Avigdor Miller in. Asei ho, eipao a hoitah kahin sim lhah peh di chu. Mol koma nachen lou ahile, na window a pat sepdoh jengin. In noi ahilouleh, first floor a cheng, first floor a, in noi a nachen ahilouleh, first floor a cheng nahi ahile, kaltou in lang, in chunga choitou in lang, chuteng tahle anoi u chu koima vahle lou hinam ti pa chu ven. Koima um talou hile, hin sep lhan lang, eivarim, eivarim ti chu, atel a, adah a, alen lha a, atel a, chu chu ve in ati chu. Achuti talou jongle, heicha khat lan lang, khen chip deh jengin. Asung sese chu khendoh in lang, chule apo chu lekhabu ho koina a jong naman thei ahi ti. Chule najinu nabolsah nom lou ham. Achuti a le sum themkhat pen lang, chule bazar a sol in lang, bazar a kakai, ka in window a pat ana leh mangin. Vannoi leiset a um jouse sanga hitobang toh evat kida um chu, TV tobang kida um chu, napaidoh ding chu manlu jo ahi. Hiche bohna ho lah a jao Seir Azazel toh mol a kon sot lha a um ding ho lah a jao chu Gentile ho le khosut ho hi ahi. Novel, magazine, chapang ho lekha jeng jong ahi. Public library ho jenga jong lekhabu aboh in chai ti anei tapoi. Tukhanga chapang hon achoi kichoi u hi, hiche ho ngen chu ahi, bohna ngen ahitai. Library ho a kon lekha ho jouse bohna ngen a dim jeng uvin ahi. Phat khat lai a chun vang library ho jenga, tua hi ho Savei library ti ho seina hilou pi, Gentile ho library seina hi chu. Hiche ho jouse ahi. Library ho jenga jong lekhabu pa, lekhabu pha ana um in lekhabu kitup lou kiti phot ana umsah pouvin. Chihna vang ana ha tam be hi jongle lekhabu pha vang ana hi uve. Na ha toh a umchan pha le umchan hoi a kona inchen sema haosat ding dan thu ana hil jiuvin ahi. Library a lekhabu lui ho chu hiti ana hi, tua vang tijat um lheh jeng tan ahi. Esav lekhabu ho le magazine ho Juda insunga kon paidoh ding, lhohbu a kon Esav tobang chetna paidoh jeng ngai in ahi ti chu. Esav jong, slikha, lhohbu a kona Esav jong paidoh ngai in ahi. Umot haolam, ti chu namdang ho jouse, lungput jouse chu, mol a kona Gentile ho lungput jouse chu, abonchauva mol chunga pat pailhah ngai in ahi, amahon poimo asah ho hi, nuijat, amaho poimo thilsah ho hi, tekah ma sports, alama le, ipi ham chu ho jouse hi, nuijat um thil ngen chang ahiuve ti chu. Ajeh sei diu chu. Sports hi jou thu jeng ahi. Sports kiti Rabbi pa sei chu kei sei lou pi chu. Rabbi Avigdor Miller khamtu khanga dinga Rabbi lian pen loi chu. Aman asei chu. Sports hi jou thu jeng ahi. Entertainment jong hi jou thu jeng ahi. Literature ti chu lekhabu laiya Gentile ho sut ho atam lou jou thu jeng ahi. Athil sut ho jouse jong jou thu jeng ngen ahi. Hitobang hi ana soh khapoi, eitia. Ipi ti isei diu hitam. American Jews ho hi eiho langa Jews ho jeng jong hi fiction, novel, drama, serial, movie ngen a kisaboi gam u ahitai. Alunggel gel jouse chu thusima asunlut uvin, ahile alunggel jouse thusima asutlut u ta chu. Koi thusim tahtah sun koima umtalou. Sunlut uvin achuti ahilouleh ipi ti ham khat aum ding uva, sum, ipi ti khat aum ding uva, sum akipeto uvin actor ho seinau. Chule nang natou va nasim, navet, kiletsah tah a, poimo toh dana TV chu nagavet tah chu. Apoimo tah ipi ham khat, vannoi leiset a nahinkho huhdoh thei manlu tah khat dana nagavet ji nalai ahi ati chu. Hilaiya Gentile ho kichepna manlou, manlou a panna bei kichepna ho jouse chu nangin tah chu nagavet jin ahi ti chu poimo tah dana. Kasimin, kavet jeng vangin, imacha katipoi ti hi helin. Khenkhat in sei thei chu, ken TV kavet vang ima vun kiti lou vang, ati mai thei hi. Ti hih in, nati mong mong ahi. Ipi ham khat chu nati mong chunga thil phalou lhung mong mong ahi. Nachunga namsetna adalhah ahi, hiche thil nabol ho chun. Mi khenkhat in Esau nam jong, nam jeng ana phat uva, angaidol a, agel u ahitai. Shoah ti chu, Shoah namputna insung hoi le pha sem ding, Shoah nam aumna insung ti chu namset a aumna insunga, insung hoi le pha sem ding chu ahilou hel ding thil ahi. Na insung pumpi jong nam gam ahitai. Esau ahana aval phat uva, angaina dol a umdoh ahitai. Hijeh a chu Esau a kon lekhabu nadei, Esau lekhabu sut nadei ahi a le, ken vang phalna kapeh lou hel ding ahin, na insunga Esau nachensah nom teitei ahi a le vang bathroom sunga koi in. Chutile anam in natoh kha lou ding ahitai. Ahilouleh insung pumpi asuhboh ding ahitai. Najo chan in Esau lungpit jouse hi, na insunga konin kangse jeng tan, nahinkho a Esau aum kha ding, lunggel cha jong umlou ding dol ahi. Insunga Gentile nam phot phot chu haimil jeng tauvin, baseball jong haimil jeng tauvin ti chu. Tua hi sports tompang thu ahin sei ta. Baseball jong ima ahipoi. Eiho lang thu jong sei le football jong imacha ahipoi. Ball sep pan, ball kha se a khat in mola vei le mi jouse vo te a peng in angol gam dih dih uve. Sports a jong. Ipi ham leather a kisem. Alum pilpil khat. Mi khat in akeng toh aga toh kha aga je aga peh le. Ipi ham net khat in aga mat le. Mi jouse kichom vang vo te a peng u ngol gam dih dih u. Hiche hoa hi, nathisan jeng u jong, thanop jeh a akong jeng in, hiche chun ipi avetsah ham tile, Hevlei Hagoyim, namdang ho, ahomkiu thil ho a, naha pan aga pan u ahitai. Ahomkiu thil khat a nakipa thanop thei uva, ahile, nang jong ahomkiu nakiso cheh cheh ahitai, tina ahi hen, ti chu. Esau in insung in, ichung uva, akikumna hin, ahomkiu jeng eisodoh gam u ahitai. Phat jouse a germs eikhut khum uvin, akunei eikhut khum uvin, eiho jong idammo peh jeng u ahitai. Eikhut khum nau chu igana peh u ahitai. Jews te sunga phatmona kimu phot chu Gentile ho a kon ahi. Gentile ho umchan itho uva kon ahi. Koiham baseball hin podoh a chu. Rosh Yeshiva ho le Chachamim lentah tah ho toukhom uva podoh u ham. Hitobang panna umlou thil hi. Ahipoi, ipi dinga tunin kho a divorce banga hat ahi dem Juda te lah a. Jews te chonchan ahipoi hiche divorce kikhen kiti hi. Abona Gentile ho a kona ijil u ahin, thil phalou tamtah jong ijil thah uvin ahi. Nopsahna entertainment kiti phot Gentile ho a kon ahin, Jewish entertainment kiti aum khapoi. Tua um jeh hi Esau ho a kon ahi. Namdang mi ho hin polut u ahi e. Hiche namdang mi ho hin polut u kihen ona ahi. Jews te entertainment len pen tah chu Torah chu. Torah a kona ijil uva Torah Slicha entertainment kati kasei khel ding kei. Entertainment lou a nopsahna a Hashem toh kinaina pa chu nopsahna len pen chu Jews te dinga. Hashem toh kinai dinga Torah a sim ngai chu. Ti vet mana entertainment lou. Hiche ho jeh hi, Rabbi pan seina. Hiche ho jeh a hi, hiche thil ho hi hibanga hung poimo ahi. Maicham a kitoh ahi jeng lou vangin, thilto jouse sangin, athoidomna atamjo a, Esau huinun jouse paidoh soh kei chu Teshuvah lampi dihtah ahi. Ajeh chu ichonset nau, ibolkhel nau jouse abona vannoi nampi ho hin, vannoi lampi ho hen o nangin ahi. Esav le Gentile ho ngoh ding ahi. Ilhinlel nau le ikin isuhbulhit lel nau jouse chu, hiche ho jouse chu ahi. Hia chu Venasha Hasha'ari, Venasha Hasha'ir et avonotam hia. Esav kelcha chun ichonset jouse munthim a apuilut ding ahi. Hichu chu. Chua kona chu ipi hethei uve. Esav natohna hi, hiche vannoi leiset a TV tahtah, lekhabu hoilou tah, lekhabu Gentile ho sut tahtah, abonchakei a sports lampang a, abonchakei a hi Esav kichepna a, ikihen o nau hi ti pa chu het tau chu. Hia chu Esav, hiche ho jouse jeh tahtah Esav hin, Esav hi asangpen, kithoidamna sangpen, nahen nasasa nachonset ho geiya, hilaiya Esav kelcha chu, mol a kona isot lhah teng tahle, nasuhtheng jou ahi ati chu. Ibola ham tia abonchakei a ahin pandoh ahi Esav chu. Abonchakei a ahin pandoh Esav hi a, nangin hiche ho jouse, nasunga um Esav pa, nasunga um Gentile pa chu, nakaidoh a, nahina pa, hiche thil phalou pa chu, hiche laiya, na Esav sah chu, na Gentile nahisah pa chu, ipi ham tia TV tahtah, phone a kona video hoilou tahtah, ipi hi tahtah, sports tahtah, ipi hi tahtah, hiche ho jouse chun, Esav neisah, hiche ho jouse chu Esav pohsah a, lihlhah ding ahi ati chu. Ahile ipi ham, ipi lo ding tam tua chu. Ipi ti le, mechaper, ipi ti le, eihon, hiche pa chu, ibol thei diu tam. Masechet Avot a, Pirkei Avot a ipi asil uvem tia le, asher ratzono kirtzonecha. Pathen in angailutna, Pathen in adei pa chu, nangma lungdei hih in ati chu. Hashem in alungdei chu, Hashem lungdei chu, nangma lungdei nahisah ngai ahi. Hashem in, laiya Rabbi pan asei, Hashem in poimo e ati chu, nangin jong poimo nasah thei ngai ahi. Hashem in amu nom pa, alungset pa chu, nangin jong nalungset ngai ahi. Ala Hashem in koi ham alungset chu, Hashem ohev et amo Israel. Hashem in Israel chate angailut ahi ti chu. Avel avel a Torah sunga Hashem in adang dang sanga Israel chate angailut dan kisei, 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 kisei jeng a chu. Hia chu ipi ti ham tia le, nangma in, Hashem in Israel chate alungset bang bang ahi, nangin jong Israel chate na Israel hina pa chu, Jews nahina pa chu, nalungset thei ngai ahi ti chu. Hijeh a kona Hashem lungdei pa nasuhbulhit thei ahi ti chu. Tekah banga yeshiva lam ana jot tai, Rabbi pan asei tai. Tekah banga yeshiva lam ana jot tai. Hilaiya yeshiva a Hashem in angailut Torah asimna yeshiva angailutna pa chu Jews ho umna chu chila yeshiva chu. Yeshiva gym hilou pi chu Jews ho umna ti chu. Jews ho umna chu yeshiva chu la itia pana. Egypt gam a hung ding kon uva Yaakov Avinu in koi asol masapen a, Yehuda asol masapen, Yehuda asol masat a, Yehuda chun ipi abol uvem. Yeshiva akaphudoh chu la, yeshiva apoi a poimo chu. Jews ten Torah ajilna diu pa chu, apoi a poimo chu. Hiche ma banga chu eihon jong, ilungset ngai u chu, ivet nom ngai, thanop ngai u chu, Jews, hiche yeshiva pa chu, ilungset ngai u chu. Torah sim kiti pa, ilungset ngai u chu, hiche lam te Hashem in alungset chu. Janga chu yeshiva chu napeldoh ahi a, shopping langa nache ding jeng jongle yeshiva chu lungset phat phat in ti chu. Sum napeh thei jong lou jongleu Torah sim ho, sum napeh thei tah lou jeng jongleu, sum napeh thei talou jeng jongleu, lungset ve, lungset in. Asunga Torah sim ho chu lungset uvin ti chu. Langa koi ham, celebrity jat jat, Shah Rukh Khan lungset sangin, Salman Khan lungset sangin, navet nom sangin. Ahilouva le, Justin Bieber ham khat naga lungset sangin. Hiche ho sang sanga chun, langa Torah jil ho Talmidei Chachamim len tah tah um ahi la. Amaho chu lungset in ti chu, Hashem in amaho chu lungset ahi ti chu, amaho chu lungset uvin ti chu. TV a kiu tol tol a lam ho lungset sangin, Hashem kin bol ho lungset uvin ti chu. Abana hi ipi asei be kit em tia le. Train yourself to think how Hashem thinks. Hashem in alunggel, alungput dan dan bangin jong, nang le nangin jong lungput ding kigo in. Nalunggel chu, Hashem lunggel, Hashem lungdei chu nang lungdei hisah in ti chu. You begin to love all the idols of the Torah because Hashem loved them. Torah thupeh jouse, Torah thu jouse lungset in. Ijeh inem itile Hashem in alungset ahi. Hilanga phone a, akiu tol tol a lam ho, navet sanga chun. Hichu Hashem in alungset lou ahi chu. Avet da kia ki da chu. Hashem in ama tahsa chu la. ipi ta, kitup louna, ahilou le, kichapo sahna umna muna kei kache lou ding ahi ti chu, kaga lut thei lou hel ding ahi ti chu. Achu Rabbi te hon iti sei em ti ahile, thil khat hung so chan le Pathen hoiya um tam mo kithopi lou nati sanga chun, ipi kabol a le Pathen kakoma umlou ham ti pa chu kigel in ti chu. Ihinkho uva, ipi ham thil phalou hung lhung jing kei, ichate ho dam mo, eima kidam mo. Ahilou le sum hahsa, ibola ham, Pathen umlou hi ong, Pathen ibola eipanpi lou hi ong. Pathen panpi thei dinmun a kium lou chu. Hoitah chun youth kivon ta. Numei khat jong khat hilou le, insung sanga kona, ipi ham khat jeh a suicide bol dinga hung kichom lha chu. Hung kichom lhah na chu hoitah a kibol, hoitah chun youth tah a kivon a, athi, tulai a chu jeng jong leng, chu jeng jong leng, chun youth tah a kivon phat le ti ahi, hung kichom lha le tol chu ahi. Mat deh deh tam tiu chu ambulance ko, ambulance hung lhai lut uva, adop doh uva vet leu. Hoitah ambulance sunga check leu, imacha tilou. Ahile hospital lhun uva, hoitah pona check uva, agu neo khat jong bol le, imacha tilou. Hingset damsel ding chu. Bola, Hashem ma chu, ama chu chun youth na kivon chu, Hashem lungdei lam bol chu. Hashem lungdei na bol chu, Hashem in aumpi a, imacha tilou chu, hiche chapang chu. Hiche minu chu, hiche numeinu. Ipi isei diu dol ham. Hashem in alungset lou leu, adei lou leu, kei jong kadei lou ding ahi e, ti ngai u chu. Hiche a kona ol ol a, chu in sei theng thei, thei theng ta leu, thil na vet ding ti ka bang na kache ta, mun khat na kache ding ta chu. Hiche laiya kache ding mun hi, Hashem in alungset hinam. Hashem in adei hinam, Hashem lungdei lam hinam. Ahipoi, ahile kei jong kadei poi. Ti khat na bol ta chu. Hiche Torah nasim ding hi Pathen nadei hinam. Ahi e, Pathen lungset ahi Torah chu. Ahile kei jong kalungset ding kabol ding. Hiti chu in bol theng ta le ol ol a. Ihung kikhel thei diu, ol ol a isung uva, hiche Esav pa chu, hiche Gentile pa chu ikaidoh thei diu ahi ti chu. Ahile ibola leiset chunga Hashem in, chubanga Israel chate dinga phalou ahile, ibola leiset chunga Hashem in Israel chate, khat hiche ho, hiche Gentile ho ahin koi u ahi dem. Eiho dinga chu. Ikidelpi thei diu a chu. Tahtah na kalhai a na kakhet diu lou a. In maiya, Meitei khat hung lhai a na lendoh a na khet ding tina hilou pi chu. Hilou pi chu chu. Ipi ham, na sunga um pa chu na kaidoh a na khet ngai chu. Na sunga um pa chu na voh ngai chu. Na sunga um Gentile pa chu. Ipi ti na voh ding ham. Na lunggel a, Gentile lunggel, Hashem lungdei lou, hilou hel thil khat chu. Nangin nang, nang lungdei lou, nangin nadei lou hel ding thil ahung hi ngai ta chu dinga chu. Lampi a vah le le ho, thanga kichem le le ho lungput talou ding. Hashem lungput pa iput ngai u ta chu, chu dinga chu. Hiche dinga chu, hiti ikibotpi thei diu, ikidelpi thei diu a. Gentile ho hi um u chu. Kibotpi dinga um u chu. Hiche umchan pa isung uva Gentile pa umna lou chu, ikibotpi na diu a um u chu. Ikibotpi teng tah le uhin jo diu, uhin jo teng tah le usan kal diu. Hichu chu main purpose. Hia chu Rabbi pan tu chung parasha a kona, Acharei Mot a kona, ijil doh thei pen tah u chu adang hipoi. Ritsonenu la'asot ratsonecha. Hashem, nangma in, nadei pa chu, hiche masanga chun. And therefore all year long hi a chu kum lhung kei teng tah le, Yom Kippur ni seh seh louva kum lhung kei teng, kum lhung kei a ipi ibol diu ham. Seir chu ilah diu, hiche kelcha chu ilah diu. Chuteng tah le mol chunga kona, ichonset nau jouse toh, ile lhah diu, ipai lhah diu. When you smash the influence of Esav, chuteng na sunga um hiche lunggel Esav lungput, Gentile lungput pa chu, nalah doh a nasuhtheng teng tah le, hiche chu ahi nachonset nau jouse hung kisuhtheng ding chu. Hiche chu ahi teshuvah lampi dihtah chu. Ichonset nau jouse chu atamjo hi Gentile ho luchunga um ahi chu. Eiho chonset nau atamjo amaho chonset nau ahi chu. Hichu amaho jeh a eiho chonset khah diu chu. And it is only when a person takes himself off. Chuteng tah le eiho ichan nau isung uva kona hi. Eiho i umnau Hashem umna dinga Pathen eisep pau hi. Hashem in, ve'asu li et hamikdash veshichanti betocham ti chu. Keima dinga mikdash khat, umna ding khat, in khat eisahpeh uvin lang. Hiche ho sunga kachen diu, ipi seinam chu ho jouse sunga chu. Isung cheh uva Hashem umnom ahi chu. Hia chu isunga kona Esau ladoh u tin, Gentile pa ladoh u tin. Israel chate umkhomna jouse a kona ladoh u tin, Jerusalem a kona kaidoh u tin, pai, chuteng tah le mol chunga kona pehmang u te ti, lelha u te ti, paimang tha u te ti. He gets rid of the influences of him, of Esav that he prepared now to achieve the greatness that Hashem brought him to this world to accomplish. Leiset chunga chu jouse in pai teng tah le, eiho jong Hashem in leiset chunga eihin koina pentah u ajeh pa chu isuhbulhit thei diu ahi ti chu. Ipi ham ajeh pentah chu, Ratsonecha la'asot ratsonecha. Hashem in adei chu nangman nadei hih seng ti pa chu eihin jo thei diu ahi ti chu. Ahipeh le sei hi, tuchan a chu seidoh jouse chu abon kei ahi. Alhangpi a main topic point jouse chu abon, main point jouse chu abon a Rabbi Avigdor Miller jachal sei ngen chang ahin. Achu chu jouse a kona kisim phat, kisim phat na nei gu teitei utin, isung uva Gentile jouse kai mang utin, pai mang utin, that gam utin, isung uva um pa, apa va hello, isung uva um pa Gentile pa chu that gam utin. Ibol ding pen tah chu adang hipoi, TV, sports kiti abon a ngah doh soh kei ding. Ijeh inem itile chu Gentile ho influence ahom keu ahi, sopite ho. Ahom keu a kipan lai sea, Rabbi pan sei chu la, ahom keu a pan ding chu, isung uva, eima jong ahom keu tina ahi. Achu ahom keu hipou tin, isung uva thudih pa umsah utin. Hashem Jews hina pa, Hashem in Jews alungset banga, eiho jong i Jews hina pa chu lungset utin. Hat u hitin. Pung utin, i Jews hina pa chu punsah u hitin, kati na. Nangtin tah Hashem kin bolna hat cheh cheh u hitin, Jews hina pa jui u hitin. Rabbi pan asei doh jouse a kona hi. Eihon tuni nikho Rabbi pa thuseina a kona ikhel doh jouse hi. Hiche jouse ama, Rabbi Avigdor Miller ama thi nikho in tin tuni hi. Ama lhagao dopsang na in pang teitei hen lang. Chule, eihon jong, hiche Rabbi pa in thilpha na eina bolpeh na jal uva. Chule tuni chan a thilpha ana bol doh a, chule eihon hiche shiur bol thei, ama houlimna ngaitah sei thei jeh uvin. Hiche jouse ama merit jal jouse chu ama chonphatna jal jeh a chun eihon jong. Tuni ama thi ni, eihi lhon to lhon in eihon jong i thilbol nau, ima kho uva, isung uva Gentile ipai mang uva, Jews hina dihtah pa, hin chot a diu a, hiche lampi ijot diu pa hi. Jang pet na ijo uva, Hashem in lolhinna eipe teitei uva, phat khat teng tah le Israel gam dihtah hung kitun doh a. Henge Israel gam dihtah kati dan chu, Israel a government tung doh ta chu. Ahivanga, Messiah lenggam teng tah le bou Jerusalem gam hung kitung doh ding. Tuna hiche pa chu imu loi loi diu uva, chule Israel gam theng hi ijot lut loi loi diu na Hashem in. Ibon uvin vang eiboh peh cheh tau. Hinale nabon uvin, Shabbat man nom sei utin, Shabbat Shalom.